Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Елизавета Васильева үлэлиибин үтүө киэһэнэн бүгүҥҥү биэриибитигэр. Республика ситэриилээх былааһын отчуота улуустарынан онлайн ньыманан саҕаланна. Дьокуускай куораты тупсарыы уонна көҕөрдүү үс сыллааҕы программата Поярков аатынан уулуссаттан саҕаланыаҕа. Куйаары үөрэтии, климат сылыйыыта, салгыҥҥа ыйанар аэрозоль эттиктэри чинчийии бүгүн Космофизика институтугар эдэр учуонайдарга наука конференцията буолла. Сарсын олунньу 13 күнүгэр Ийэ тыл сурук-бичик күнүн республика үрдүнэн киэҥ далааһыннаахтык бэлиэтиэхпит. Бүгүн тымныы оҕуһун бастакы муоһа тоһунна, онон мантан антах халлаан биллэ сылыйара күүтүллэр. Сонуну коронавирус көрдөрүүтүттэн саҕалыыбын. Ааспыт сууккаҕа Саха сиригэр сэттуун биир киһи ковидка сыһынна. Ордук элбэх киһи өрүү буоларыныы Дьокуускайга ыалдьар. Манна 29 киһи сутулунна, онтон Мииринэйгэ 9, Өймөкөөҥҥө 5, Аллараа Халымаҕа уонна Томпоҕо түөртүү киһи ыалдьыбыта бэлиэтэннэ. Өссө уон улууска биирдии үстүү киһи ыарыйда. Бүгүҥҥү күн туругунан Саха сиригэр коронавирус утары бастакы быһыыны 26 504 киһи ылла. Онтон иккис вакцинаны 4020 киһи туруортарда. Онтон Бүлүү улууһун суһал штаба иһитиннэрэринэн ыарыы биллэрдик намыраан оройуоҥҥа тэриллибит обсерватордар сабылыннылар. Итиэннэ улуустааҕы киин балыыһа отделениелара бары урукку халыыбынан үлэлээн эрэллэр. Онтон вакцина ылыан баҕалаах испииһэгэ биллэ турар, бу күннэргэ олохтоохтор быһыы иккис дозатын ыллылар. Бүгүҥҥү күҥҥэ Бүлүү улууһугар коронавируснай инфекциянан ыарыы биллэрдик намтаата диэххэ наада. Ол курдук ахсынньы ыйга сүүстэн тахха киһи ыалдьар. Буоллаҕына бүгүҥҥү күҥҥэ инфекционнай отделениеҕа эмтэниини 9 киһи ааһар. Дьиэҕэ условия, дьиэтээҥи условияҕа амбулаторно 14 киһи эмтэниини ааһар. Онон сибээстээн бу күннэргэ оперативнай штаб быһаарыытынан Бүлүү куоракка үлэлии турбут икки обсерватордары хабарга диэн быһаарыы ылынылынна. Секциялар уонна культура дьиэлэригэр мероприятиялар биэһин бырыһыантан кыра толоруулаах уже үлэлиилэрин хаҕалаатылар. Ил Дархан Айсен Николаев Москваҕа дойду айылҕаҕа министрин Александр Козловтуун көрсөн, ойуур харыстабылын сайдыытын, баһаар утары үлэни уонна шелкопряд саба түһүүтүн туһунан кэпсэттэ. Ил Дархан регионнарга ойуур баһаарын утары субвенция ааҕыллыытын тупсарарга болҕомто наадатын ыйда. Чуолаан баһаарынай техника, оборудование атыылаһыытын нэһилиэнньэҕэ уот туһунан иһитиннэрэр-биллэрэр тиһиги саҥардыы туһунан кэпсэтии барда. Айсен Николаев Дьааҥы Баатаҕайыгар туспа авиалесохрана Арктикатааҕы салаатын арыйар эттэ. Саҥа подразделение баар буоллаҕына, хотугу сиргэ баһаары умуллары түргэтиэ этэ диэн эбэн эттэ. Маны тэҥэ регион баһылыга уонна Александр Козлов Бүлүү уонна Дьааҥы өрүстэргэ инженернэй объектэри тутуу уонна ураты харыстанар сир-уот дирекциятын тэрийии туһунан дьүүллэстилэр. Республика ситэриилээх былааһа олунньу ый устата улуустарга ааспыт сыллааҕы үлэ түмүгүн билиһиннэрэр. Быйыл отчуот биллэр биричиинэнэн онлайн ыытыллар. Бэҕэһээ культура уонна духовнай сайдыы министрэ Юрий Куприянов үлэ түмүгүн Горнай улууһун олохтоохторугар билиһиннэрдэ. Манна министр чуолаан тустаах эйгэҕэ кэккэ ситиһии баарын бэлиэтээтэ. Ол быһыытынан 2020 сыл түмүгүнэн дойду үрдүнэн Саха сирэ саамай ааҕар регионунан сыаналаммыта. Маны сэргэ Ил Дархан Айсен Николаев быһаарбытынан киинэ салаатын гранынан өйүүллэр. Маныаха ааспыт сылга 20 миллион солкуобай сэттэ бырайыакка көрүллүбүт. Юрий Куприянов салгыы Дьокуускайга Гагарин аатынан культура уонна аныгы искусство киинэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майатыгар Дмитрий Ходулов аатынан культура дьиэтэ Нам улууһун Маймаҕатыгар культурнай-спортивнай комплекс үлэҕэ киирбитин Итиэннэ Сахам сирэ сүрбэ биир үйэҕэ үтүө дьыала хамсааһынын иитинэн тутуллан үлэҕэ киирбит кэккэ эбийиэктэри санатта. Онлайн көрсүһүү кэмигэр Горнай улууһун олохтоохторуттан ыйытыктар киирдилэр. Элбэх нэһилиэктэн тахсаннар вопростары ыйыппыттара. Ол курдук оттон Мытаах бөһүөлэгэр детсад тутуллуохтаах. Детсадпыттан биэһэ миэстэлээх детсад буолуохтаах. Ону хомойуох иһин билигин движение добрых дел «Моя Якутия в 21 веке» диэммит суох. Онон буоллаҕына аны бу биэһин миэстэлээх детсадтар хайдахтаҕына инвест-программаҕа кыайан киирбэттэр. Онон бу вопрос ыйанан хаалар курдук буолла. Онон республиката халалтата бу маны толкуйдаан, көрөн, сөптөөх быһаарыыны ылыа диэммит оттон эрэнэбит. Дьокуускай куораты тупсарыы уонна көҕөрдүү үс сыллаах программата Поярков аатынан уулусса 17, 19, 21 нүөмэрдээх дьиэлэрин тиэргэннэриттэн саҕаланыаҕа. Манна барыта сэттэ элбэх квартиралаах дьиэҕэ балтараа тыһыынчаттан тахса киһи олорор. Барыллаан ыам ыйын бүтүүтүттэн асфальт уларытыы үлэтин Стена диэн тутуу уонна транспорт компанията көҕүлээн ыытыаҕа. Ону таһынан олбуордары, оҕо былаһааккаларын эмиэ өрөмүөннүөхтэрэ. Бүгүн Дьокуускай баһылыгын эбээһинэһин толорооччу Евгений Григорьев бэдэрээччиттэри уонна куорат киин уокуругун салалтатын кытта үлэ кээмэйин быһаарыстылар уонна инники былааннары чопчулаатылар. Бу олбуор биһиэхэ үс сыллаах благоустройство сылларыгар эбиллибитинэн бастакы олбуор хааланар. Дьэ, маннык курдук биһи бу өссө 16 олбуор оҥоруохтаахпыт бу сылга. Манна бу олбуорга бюджеттан 14 миллион холкуой кэриҥэ ууруллар. Ол хаччытыгар биһи улаана асфальын уларытабыт, олбуор үһүн, тротуарын уларытабыт. Управляющая компания күүһүнэн бу оҕо ньур площадкаларын косметический ремонт ыытыахпыт, палисадниктарын көннөрүөхпүт, озеленение үлэтин ыытыахпыт. Там бары инник бииргэ бу благоустройство сылларга үлэлээммит куораттар бу толболларын бэккэ үөһэ тардан биэрэппитин эрэнэрэбин. Сонун салгыбын Бүлүү куорат суолларын хапытаалынай өрөмүөнүн проектааһыныгар инженернай коммуникация чааһыгар уустуктар үөскээтилэр. Бу туһунан улуустааҕы корреспондеммыт сюжета. Бүлүү куорат киин уулуссаларынан хас да улууһу ситимниир улахан айан суола 2019 сыллаахха федеральнай бас билиигэ бэриллибитэ. Онуоха бу суол Вилюй Упрдор тэрилтэ харайыытыгар киирбитэ. Былаан быһыытынан манна капитальнай өрөмүөн үлэтэ 2021-22 сылларга ыытыллыахтаах. Ол эрэн бырайыактааһын кэмигэр бу уулуссаларынан ааһар инженернэй коммуникациялар боппуруостарыгар уустуктар үөскээтилэр. Проводтар, турбалар уот сир аннынан, уот уонна үөһүнэн эмиэ бараллар. Ити туох телефон сибээс кэмнэригин уотуруу утуруккаттан. Олор ити билигин бартан баһарсыахпытын наада түргэнник. Вот ити газовиктар буоллуннар, ити сибээс телефон буоллун, вот ити туохтар ититэр турбалар буоллуннар, итилэри барыларын холобура биһиги баһарсаммыт. Вот түргэнник вот ити уже или тутуһуллан договор или баттаһан вот итилэр ити бээлэрин коммуникацияларын, турбаларын, олпоруобаттарын эгин бартын көһөрүөхтээхтэр. Бырайыакка барыта 126 инженернэй коммуникациялар быһах суһуулара киирбит. Мантан сүрбэ үһэ хаһаайыннара биллибэккэ турар. Онуоха алтаттан тахса километр усталаах федеральнай суол учаастагын капитальнай өрөмүөнүн бытаардыбат туһугар улуус уонна куорат салалтатын өттүттэн үлэ барара былааҥҥа турда. Принцип работы по этому проекту понятен. И надеемся, что вместе с городом, с администрацией улуса, с администрацией города мы эти проблемы порешаем. И во второй половине 2021 года мы надеемся запустить его работу, я имею в виду запустить уже производство работ по капитальному ремонту. Өрөмүөннэниэхтээх суол оҥоһуута 116 федеральнай сокуоҥҥа олохтоммут нормативын хас да төгүл аһарарынан сыаналаах бырайыак буолбутун, итиэннэ онно үбү туруорсуу уустуктары таһаарыан сөбүн кылаабынай инженер эттэ. Ол да буоллар былааннаммыт үлэ барыаҕа, суол өрөмүөнэ салҕаныаҕа диэн түмүк санааҕа мунньах кыттыылаахтара кэллилэр. Анна Васильева, Никентий Колесов, Саха телевидениета, Бүлүү. Россия баанын Уһук Илиннээҕи кылаабынай управлениета былырыын биэс үп пирамидата баарын быһаарда. Бу пирамидалары Приморьеҕа, Хабаровскай крайга уонна Саха сиригэр үлэлэтэллэрэ билиннэ. Манна атын регион олохтоохторо эмиэ харчыларын угаллара бэлиэтэнэр. Владивостокка биир маннык саарбах тэрилтэ кооператив дэнэн үлэлии-хамсыы турбут, кредит биэрэр кооператив банкрот биллэриллэн баран, үкчү ааттаах тэрилтэринэн сокуона суох дьонтон харчылар эбит. Маныаха биир дьахтары бу кооперативка 1 мөлүйүөн солкуобай уган баран суумматын да эрэннэриллибит бырыһыанын да төннөрбөтөх. Ол кэннэ үҥсэн силиэстийэ саҕаламмыт. Маны тэҥэ түөкүттэр пандемия кэмигэр интернекка үгүс сымыйа бырайыактары рекламаны уган, блогердарынан сирэйдэнэн элбэх дьону албыннаабыттара биллэр. Атын сонуннарга халлаан куйаарын үөрэтии билиҥҥи туруга салгыҥҥа ыйанар аэрозоль эттиктэр климат сылыйыытын кытта туох ситимнээҕий? Бүгүн Космофизика институтугар эдэр учуонайдарга наука конференцията буолла. Манна климат уларыйыытыгар итиэннэ күн сардаҥата сиргэ дьайыытыгар онтон да атын боппуруостарга дакылааттаатылар. Эдэр учуонайдары үлэлэрин Екатерина Амосова эмиэ билистэ. Халлаан үрдүк уонна орто араҥаларыгар түһэр күн сардаҥалара сиргэ уонна климакка дьайыыта, магнитнай долгуннар, дьүкээбил суһума, чаҕылхан уот күлүм охсуута. Наука түһүлгэтигэр кыттар эдэр дьон чинчиилэрэ барыта уйаара-кэйээрэ биллибэт киэҥ куйаарга сыһыаннаах буолла. Ханан этиҥ элбэхтик этэр сирдэрин, чаҕылын чаҕылга ханна түһэ сирдэрин быһаара үөрэтэр ыччаттар бааллар. Орохтор буоллаҕа даже ионосфераҕа хайдах сир хамсааһына дьайарын, онтон төттөрү ол да прогнозтааһыҥҥа киирсиэхтэринэ саҕалаатылар. Эдэр учуонайдар саҕалааһыннара түгэхтээх, киэҥ анаарыылаах Вера Сивцева бэһис сылын үөрэтэр хайысхата климаты кытта ситимнээх. Биллэрин курдук, күн сандаарыйа тыгар уота сороҕор күүһүрэн кэлэр, ардыгар уоста быһыытыйар. Оннук 12 сыл буола-буола эргийэ хатылана турар. Салгын бүрүөһүнүн долгуннара эмиэ оннук хамсыыллар. Ити планета балаһаларыгар араастык биллэр. Сиргэ сылаас сатыылыырын эбэтэр төттөрү тымныйарын биир төрүөтэ итиннэ сытар. Долгуннар биһи була планетабыт тугун атмосфератын климатыгар онна туругар ынырыктык улаханнык дьайаллар. Онна ол дьайыылара циркуляциябыт уларыйыытыгар улахан суолталаах. Климат сылыйыытын космофизика институтугар үөрэппиттэрэ балай да кэм буолла. Ол түмүгэ биллэр. Орто дойду сылыйар-итийэр. Итирээри сир-сир биир тэҥ буолбат. Ханна эрэ күүскэ куурар-хатар, атыттарга кэм ама соҕус сылыйар. Нарытах үөһэ тоҕон кырааска тымныйыы буола турар. Улаата булана бу манна аллара бу сир таһыгар сылыйыы барар. То есть наоборот. То примерно ну холой 4, ну холой 5 градус. Наука хараҕынан кэтээн көрүү араас прибор көмөтүнэн ситиһиллэр. Бу көһөрүллэ сылдьан туттуллар аппарат фотометр диэн буолар. Күнү батыһа үлэлээн ойуурга күөдьүйбүт хара буруону техникалар промышленнай тэрилтэлэр таһаарар буортулаах быылын көрдөрөр. Ону эдэр учуонайдар быһаараллар. Тоҕус спектральный полосаҕа үлэлиир. Ол спектральный полосатын разноһынан көрөндөр аэрозоль размерын быһаараллар, концентрациятын быһаараллар. Бу куорат грээһин быылын көрүөхпүтүн баҕарабыт. Онно бу били газоанализатор, игнат этэ, ону кэтэһэ Наукаҕа ылсыбыт эдэр дьон саҕалаабыттарын ыһыктыбат дьүккүөрдээхтэр. Онуоха маннык түмсэн, ырытыыларын, анаарыыларын үллэстэллэрэ көмөлөөх. Конференция түмүгүнэн бастыҥ научнай дакылааттары хайҕаан, кэҥэтэн биэрэллэригэр сүбэлээтилэр. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Дьокуускай. Саха сиригэр кадры бэлэмнээһин аттаран туруоруу сылыктаан көрүү департаменын төрүттээбит Матвей Мучин 80 сааһын бэлиэтиир. Бу департамент баар буолан урут да, билигин да Саха сирин ыччата тас дойдуга үөрэх билии ылар кыахтаах. Матвей Васильевич Мэҥэ Хаҥалас улууһугар төрөөбүтэ республикаҕа орто анал профессиональнай үөрэх сайдыытыгар үгүс сыратын уурбута. Тоҕуһунус сылларга бастакы президент Михаил Николаев көмөтүнэн правительство иһинэн кадры бэлэмнээһин уонна аттаран туруоруу департаменын төрүттээбитэ. Манна Матвей Мучин салайааччынан үлэлии сылдьан сатабылын, баай уопутун көмөтүнэн дойду бастыҥ үрдүк үөрэх кыһаларын кытта үгүс үлэни ыыппыта. Саха сирин ыччата үөрэх ыларыгар киэҥ кэскиллээх суолу тэлбитэ. Оччолорго киин куораттарга үөрэммит үгүс оҕо үрдүк салайааччылар буола үүннүлэр, министерстволары, биэдэмистибэлэри, бөдөҥ тэрилтэлэри салайаллар. Бүгүн бөдөҥ судаарыстыбаннай уонна политическай деятель Матвей Васильевич 80 сааһын бырабыыталыстыба иккис нүөмэрдээх дьиэтигэр үөрүүлээх быһыыга бэлиэтээтилэр. Кинини үөлээннээхтэрэ күн бүгүн соҕуруу улахан куораттарга үөрэнэ сылдьар оҕолор эҕэрдэлээтилэр. Онон 305-тэн тахха Россия ведущий вузтарын кытта биһиги республикабыт сибээс олохтоон дуогабар түһэрсэн оҕолорго целевой место ыытан олох тыһыынчанан эдэр оҕо биһиги республикабытыттан онно үөрэнэ барар. Ону таһынан бэйэҕит эмиэ бэккэ диэн билэҕит, билигин биһиги циркалаахпыт, саамай хоту цирка диэн. Ол циркаҕа оҕолору бу артыыстары бэлэмнээһиҥҥэ эмиэ Михаил Ефимович хаҕана олук ууруллубута. Ол курдук 1997 сыллаахха 400 оҕону манна мунньаннар отбор оҥорбуттар. Ол оҕоттон холобура кытайдар бэйэлэрэ кэлэннэр манна миэстэтигэр көрбүттэр. Аны ол кытайдар манна кэлэн оҕолору отбордуулларыгар эмиэ бэлэмнэнии үлэтэ олус күүскэ барбыт. Ол туһугар аҕам Кытайга командировкаланан тустаах халайааччылары кытта көссөн, кэпсэтиһии ыытан бу тэрээһини оҥороллор. Саҥа саҕалааччы фермердэри өйүүр программа тыа сирин сайдыытыгар төһүү күүс буолар. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Мөҥүрүөн нэһилиэгин биир тутаах ыччата Владимир Куличкин 2018 сыллаахтан бааһынай хаһаайыстыба тэринэн, хороҕор муостааҕы дэлэтэн, өлгөм үүтү ылыыга үлэлэһэр. Маҥнай утаа 10 төбөттөн саҕалаан күн бүгүн хаһаайыстыбатын кэҥэтэн 30 төбө сүөһүнү көрөн-истэн олорор. Саҥа саҕалааччы фермердэр конкурстарыгар кыттан 3 мөлүйүөннээх граҥҥа тиксэн атаҕар турарыгар күүс-көмө тирэх буолан, эбии 10 сүөһүнү ылан, саҥа таас хотон туттан, техникэнэн хааччынан Владимир үлэ үөһүгэр сылдьар. Бу түдэр отопление холбуом, инэ таһыгар туох терраса оҥостуом. Итэ сөлбөҕүнэ бу ынахтарбар мана тураата уулуулар, бэйэбит администрациябыт бадаата манна уу кутар биһиэхэ шланганан уутун бырахтараммын ынахтарбыт аһай тахабаттар. Өссө сүөһү илбэ биэстэ бөҕө интердер киһи олох үчүгэй буолуота. Киһи хамнаска эдэр ыччаттары киһи ыҥыран үлэтиэ дьалла. Эбии. Эбии булаан элбэх үлэтэргэ. Хаһаайыстыбатыгар эдьиийэ Наталья Ивановна ыанньыксыттаан көмөлөһөр. Күн бүгүн уонтан тахса ыанар ынах баар, күннэтэ өлгөм үүтү ыан Төҥүлүтээҕи хоту кээпэрэтиипкэ туттараллар. Ааспыт сылга 18 туонна үүтү туттаран былааннарын толорон олороллор. Билии сүүстэ таха киирэни туттар олорубут. Күҥҥэ нэдиэлэ кити тутталлар. Үчүгэй. Кэнники туохтаан истэҕинэ, өссө хотон туттан эбиллэн истэҕинэ, төбөтө элбээтэҕинэ үлэһиттэр көстүөхтэрэ буолла дии. Эдэрдэр таххан үлэлиэхтэрэ. Эдэр ыччат иһин ылынан үлэлээн эрэр манна. Маннык туохтар бааллар, бааһынайдар. Хотону кытары сыста үлэһиттэригэр анаан олорор дьиэ тутан киллэрбит. Билигин манна үрдүттэн олорон үлэлиир биир үлэһиттээх, аһын-үөлүн үрдүттэн хааччыйан олорор. Аҕыс даҕаны биэстээх дьэ. Ортотунан капиталкалаах. Манна эһиил өссө бу это быйыл болар була. Ин ортотунан хабаммын душ оҥоруом, стиральная машина, Усунан үлэһиттэргэ условия тэрийэ сатыыбын кыах баарынан. Владимир хаһаайыстыбата киэн эбии 60 сылгыны тутар. Ааспыт сайын 600 рулон оту оттоон сылы тэҥҥэ тахсан эрэллэр. Бу курдук күнтэн күн үлэ ньиргиччи оргуйар, сөптөөхтүк дьаһанан, үлэни өрө тутан олорор тыа сирин эдэр ыччата кэскили, сайдыыны түстэһэллэр. Гульнара Аммосова, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас. Сарсын оҕонньу 13 күнүгэр төрөөбүт тыл сурук-бичик күнүн республика үрдүнэн киэҥ далааһыннаахтык бэлиэтиэхпит. Үйэ сайдан билигин саха тылын сыыппараҕа киллэрэр сорук турар. Манна биирдилээн дьон эмиэ бу дьыалаҕа ылсаллар. Иван Яковлев сюжета. Күөччэх оҥорон эрэбин алаадьылаатым. Былырыын саас сыстыганнаах ыарыы туран үлэ-хамнас, кэлии-барыы олоччу тохтоон турар кэмигэр Сардаана Сыромятниковаҕа күннээҕи олоҕу-дьаһаҕы устан Ютубка угар өй-санаа киирбитэ. Кини бастаан дьиэ иһинээҕиттэн саҕалаабыта. Онтон норуот өйө-санаата, тыла-өһө, культурата тыа сиригэр төрүт дьарыкка саһан сытар диэн санааттан дэриэбинэ олоҕун, сүөһү иитиитин сырдатан барар. Маны барытын телефонугар устар уонна онно таҥан таһаарар. Чэ биһи сүөһү иитиибит, сылгы иитиитэ, хоту таба иитиитэ ити барыта ити тула биһи культурабыт эргийэ сылдьар буолаа диэт. Ол иһин ютубпар ити дьонум туох сүөһүлээхтэр, ол иһин ол ону били төрүт дьарыкпыт бу курдук диэн көрдөрө таарыйа ол ону дириҥҥэ таҕыстахпынан устабын. Сахалыы араас матырыйаал чуолаан ийэ тылы иҥэрэр, үөрэтэр анал босуобуйа интернет ситимигэр суоҕун кэриэтэ. Ол итэҕэһи толорор сыалтан тыл билимин кандидата Ангелина Кузьмина саха тылын сүөгэйин сүмэтин барытын түмэ тардан, Саха этигэн тыла диэн анал сайты оҥорон таһаарда. Саайка саха бастыҥнарын кытта кэпсэтиини тэҥэ тылы сөпкө туттар туһунан тэттик сүбэлэр, үөрэхтэр киирдилэр. Ангелина электроннай ситим сирин олунньу 15 күнүгэр сүрэхтиэҕэ. Хамсык кэмигэр саха тылын учууталлара бу хайдах үөрэтэбитий, ханнык ситимнэри туһанабытый диэн элбэхтик толкуйдааһын буолбута саха учууталларыгар, саха тылын учууталларыгар. Ол онно мин эмиэ хайда эрэ кинилэргэ көмөлөһөр сыалтан, уонна бэйэм эмиэ бу үс оҕолоох ийэ буолан буоларым быһыытынан саха тылын үөрэтэр аан ситим баар буолуохтаах эбит диэн быһаарыммытым. Кэлиҥҥи сылларга интернет ситимигэр дьон-сэргэ кэпсэтиитин, ону тэҥэ үһүйээннэри устан таһаарар буоллулар. Оннук ньыманы аныгы тылынан подкаст диэн ааттыыллар. Оттон бу эйгэҕэ бастакы хараҥаччыларынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннара буолаллар. Эн Максим Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет «Сахалыы сырдат» диэн подкаст биэриитин истэҕин. Бу подкастка устудьуоннар олоххо буолбут араас үһүйээннэри, номохтору, ону сэргэ интэриэһинэй дьону кытта ирэ-хоро кэпсэтиини нэдиэлэ ахсын устан таһаараллар. Маны сэргэ тыл-өс культуратыгар эмиэ улахан болҕомтону уураллар. Мен бу учуталларга наадалаах. Учуталлар оҕолоругар оҕолоругар дьиэҕэ үлэҕэ бу подкасты истин тугу кэпсииллэрий холобура тыл тыл-өс культуратыттан биһиги үчүгэй үөрэх контента буолуон сөп. Ону холобура ылан конспектаан диэхтэрин сөп. Уонна буоллаҕына хаастаах дьон. Хаастаах дьон дэриэбинэҕэ олорор дьон тоойдоххо видео загрузкалыырга ыарахан ди. Онтон аудиоҕа киирэҥҥит эһиги түргэн соҕустук аҕыйах мегабайттаах тугу ылаҥҥыт да төһө баҕар истиэххитин сөп диэн. Тылы сыыппараҕа көһөрүү интернет ситимигэр сахалыы суруйуулары, кэпсэтиилэри элбэтии бытаан да буоллар сыыйа-баайа оннун булар. Бу барыта биллэн туран саха тылын инникилээх, кэскиллээх буоллун диэн туруулаһар дьон сыраларыттан тахсар. Маныаха ыытыллар үлэ-хамнас тыл-өс сайдыытыгар күүстээх дьайыыны оҥордор ханнык. Иван Яковлев, Григорий Николаев, Георгий Григорьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Аксентий Мординов атынан Тааттатааҕы лицейгэ «Перспектива инновационнай айар киин иһинэн прорыв» диэн хайысхалар ыйдылар. Манна оҕолор политехническай сатабылы баһылыахтара. Өрүү дьиэ-уот кыһалҕалаах Тааттатааҕы лицей бу биир корпуһа босхоломмутунан, хас да сыл чөмчөкөҕө оонньообут тосхоллорун эдэр учууталлар бэрт түргэнник бэйэлэрин кыахтарынан олоххо киллэрэ охсубуттар. Манна оҕолор сөбүлүүр предметтэринэн эбии дьарыкка сылдьан, билиилэрин дириҥэтиэхтэрэ, сатабылларын чочуйуохтара. Программирование, журналистика, арт-студияҕа архитектура, инженерный дизайн, столярное дело, технология моды. Ото хайысхабытын булан аахпыппыт түөрт анаҕыс буолуохтаах сеп. Онтойбутун барытын үлэлэтэрбитигэр отто базабытын туох баарын тэрийдибит. Уонна дальше атын программаларга, проекттарга кыттаммыт үлэлэһиэхтээхпит. Кабинеттары, лабораториялары ситэриигэ өҥ-дьүһүн дьүөрэлэһиитэ киэргэтии барыта оҕону чуҥкуппат гына толкуйдаммыт. Аня Иванова, Анисия Владимировна ситиһиилээх үөрэнээччитэ. Былырыын технология олимпиадатыгар республикаҕа миэстэлэспит оҕо быйыл эмиэ бу кыттаары бэлэм үөһүгэр сылдьар. Билиҥҥиттэн маннык уустугу айар үөрүйэх уонна умсугуйуу кэнэҕэһин туһа эрэ буолуоҕар эрэбил. Төрөөбүт дойдум инники кэскилэ буоларбын өйдүүбүн уонна бэйэм хастыы оҕолорбор, өссө кыра оҕолорго манныгы үөрэтэн, көрдөрөн, төрөөбүт дойдугун үһэ тута сылдьарга, харыстыырга, хайыырга диэммин оҕорбутум оҥоробун уонна оҕолорбор кэпсиибин. Бу иннинэ үөрэхтиин, эбии дьарыктыын кыра оскуолаҕа симиллэн үөрэммит дьоҥҥо бу эйгэ тыын укпут кэриэтэ. Саҥа бырайыактары олоххо киллэриигэ, көрдөрүүнү өссө үрдэтиигэ прорыв тирэх буолуоҕа. Якутия Travel Hack диэн республиканскай IT-конкурс. Ол онно бэйэн командаттан проект айаҕын, программа оҥороҥҥун защиталыгын. Бэйэбин сайыннарабын сөбүлүүбүн. Ону үөрүүлээх. Ордук ханнык хайысханы хэргиигин Максим бэйэҥ? IT. Айар тобулар саҥа эйгэҕэ саҥа толкуйдар тобулла турдуннар. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта. Киин куоракка Ленин болуоссатыгар хаҥкылыыр сири арыйдылар. Котогу арена 31 диэн экстрим парканы төрүттээччи Николай Мартынов көҕүлээн үлэлэтэр. Мууһун водоканал тэрилтэ Дьокуускай аҕаларын сүбэтин кытта оҥордо. Барыта 200 куб ууну куттулар. Хаҥкылыыр сири тула уотунан киэргэттилэр. Аттыгар кафе, хаҥкы уларсар сир үлэлиир. Катокка баҕалаах бары сынньаныан сөп киирии босхо. Санитарнай нуормаҕа олоҕуран мааскалаах сылдьар ирдэнэр, ону тэҥэ хаҥкы прокатыгар биирдилээн киһи киирэрэ көҥүллэнэр. Сааскы салгыҥҥа хаҥкылыыр, дуоһуйа сынньанар хааччахтааһын кэннэ дэлэ үчүгэй диэн катогар ыйыы сиэригэр бэлиэтээтилэр. Хачый манык центр кораппыт тугар центрыгар манык каток баара. Онно онно олор иһин кэлэннэр бу үчүгэй халаас паай күннэр тураллар ди. Ол иһин маллаана манык дьиэ кэргэнинэн кэлэн хадаһалыырга, күрэдииргэ ини үчүгэй баай. Оҕус куттаах хоролорунан биллэр Уус Алдан улууһун Майаҕас орто оскуолатын коллектива Ийэ тыл уонна сурук бичик күнүн көрсө дьыл оҕуһа тосторун муоһа тосторун бэлиэтиир тэрээһини ыыттылар. Бүгүн халлаан туруга биллэ тупсан, оҕолор сааскылыы сылыйбыт күҥҥэ үөрүүлэрэ үгүс буолла. Тэрээһиҥҥэ оскуола аттыгар турар муус оҕус аҥаар мууһун директора Василий Петрович Бурцев эрбээн бу күн тымныы оҕуспут бастакы мууһа тосторун бигэргэттэ. Онон үөрэнээччилэргэ саха норуотун итэҕэлин, үгэһин билиһиннэрэр үөрэх өйдөрүгэр-санааларыгар сөҥөн, билиилэрэ хаҥыа диэн эрэллээхтэр. Уһун тымныылар кэннилэртэн бүгүн бастакы тымныы оҕус муоһа тоһунна, 12 күнүнэн иккис муоһа тостор. Сандал сааспыт чугаһаата. Былыр-былыргаттан биһиги бу оҕуспут баар буолан оттон эт, үүт, ынах төрөөн биһиги саха дьоно онон аһаан олоробут. Оҕолор оҕус муоһа тостуутун бүгүн көрөннөр сүрдээхтик үөрдүлэр уонна бэйэлэрин санааларыгар олохторун тухары бу муос тостуута олунньу 12 күнүгэр буолар диэн өйдүөхтэрэ. Манан бүгүҥҥү сонуммут түмүктэнэр, чэгиэн-чэбдик сылдьыҥ, көрсүөххэ диэри.